af þessu markið gerir ekki. Ég gaf hann að við skýrðum við fundum. Það var íkarspilum. Íkarspilum. Þú veist ekki þetta. Hvað settir þú? Hvað settir þú? Hvað settir þú? Þú laumaði að við tíðum þeimum og settir svo tíðun í. Breytir ekki máli. Þá gafstinn lag. Gaf ég það? Já. Af hverju gafstinn lag? Það bara óforsvæðlegt, hörmulega spila. Hvað meira? Þú laumar alveg tíu og fimmu. Ef þú tekið sér slag. Já, ef þú átt slag. Nei, þú áttir ekki einhverjum slæð. Þú ætlar að veiða út á sig svo þú getur átt næsta slag. Nei, ég meina, ég var orðrétt á þess að þetta. Skiptir ekki málum þú að setja út í á næsta slag. Þú varst að spila bara fyrir þig. Þú varst bara að spila á þín spil. Ég er með mjög góð spil. Já, og lett vera með hræðilegu mark. Ég sagði það tíu, sko. Já. Og þú stjórnar ekki spil. Hvernig gat ekki stjórnar spil? Þetta merkir í minni, sko. Við vorum eitthvað, vorum með 11 dropp, og við kætti 10. Þetta bara heimsmeti á manninn, það stjórnaði ekki spilinu. Passpálmi. Já. Gerðu það bara við, þú svona. Nei, ít og svolítið.